Qualcosa Integrale per i salmini No, non lo so, non lo so, devo vedere, magari mi faccio, boh Magari mi faccio, che cazzo, ne so, due Due lenticchie in umido Qualcosa del genere Eh, quando non c'è l'anato per cucinare da solo, per me non ho tanto sbatto di star lì a far cose Sì, no, più che altro che star lì a cucinare qualcosa per una persona, mi girerà Ok Posso Posso Ah, ti saluto di oggi, non è passato qua ieri Sì, ieri sera è venuto a trovarmi Vi ho fatto vedere una delle nostre fantastiche partite No, no, no No, no, no Che gente E c'è l'arma blu, non so cosa sia, però Ando qua Portiere blu, cucina oro Fischia La gente qua dove sono io, eh Dove ho il doppio pompa, chi è che lo vuole, qui ce n'è uno Eh, però non è quello che vi piace, eh Sbagliato Oh, non riesco più grave Ragazzi qua non sono io ci gente Eh, beh, vieni verso di me per favore Sì, arrivo Ok, arrivo No, ho sbagliato C'è un tipo sopra il tetto Arriva da te C'è un tipo sopra il tetto Dovresti vederlo dove sono io Sopra Ha preso l'elicottero No, come ha preso l'elicottero Ah, è qui 67 l'elicottero Ebbè, guarda che 67 lì Basta la fugata La fugata, la fugata Vabbè A vedere se c'è dentro o no Va bene, nel caso andiamo con qualcos'altro Eh, ma le barche ne servono due, mi sa No, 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 basta No, non ci sono No, piuttosto non mi ricordo quanti posti ha una barca Vabbè, andiamo un paio Ci sono un paio di barca Sì Ma dove c'è? Io ho tre shieldoni grandi Due me li faccio, uno chi è che lo vuole Eh, Mickey Sì, va bene Qui, Mickey Anzi, dà te lo può Ma il cecchino l'avete trovato? No Io c'ho un bar, retoro Allora lo devi fare, Michele Mi chiedeva che sei Il boss che si è trovato Non c'è lì, jeep Ma credo che ce lo siano fatti loro Però no, non hanno aperto il cavo Ma no, avremmo sentito Se li avrebbero sentito Ah, Mickey, Mickey, Mickey È qua, su quest'isola che ho pingato Quella nord 315 col cecchino A terra No, ho trovato i scildini, sì A terra anche un altro scagnotto Puoi andare a giustarare tutto libero, eh È rimasto solo uno scagnotto vivo Eh, i cloni di Leo, credo Miggi, me Ma là Miggi, qua ci sono questi Onesto Aspetta che siamo qui Dai, è che poi dobbiamo Dobbiamo beccare la barchetta Dobbiamo beccare Dobbiamo andare con la barchetta Uh, bello quello Mio Sì No Mio Boni, boni, boni C'è un inventario che Mickey, c'è una pozzata 50 No, dai Io devo alterare un'arma e arrivo Cos'è che non hai? Non capito Quale? Non lo so Ma dentro Se dentro prendi quello blu lento Poi lo alter diventa quello Ecco me Ah, c'è il chilo pure io, eh Mickey Ci sei? Ah, sì, sì, sì Prendi, prendi quelle cose lì No, saltavamo Face Prendi questa qui davanti a te Prova, vedi, vedi, salta Sì, no, no, ma Già lo so che si salda Non salta la barca Ah, dipende a che velocità lo prendi Lo stai facendo Stavo facendo le shield Le shield Dove rimane una tempesta Non ci so Non esistono le armi decenti Eh? Mi toccherà passare dal buschetto Eh, qui hanno fatto un casino Eh, per quello Oh, gente No, non so se si sparano No, no, aspetta Eh, sì, tanto questa qui sul coso Non va veloce Eh, adesso Si è fermata in cima, eh Eh, ok, niente Eh, certo, era la scorciatoia per andare sul film Eh, ma il filentino che si entrava Ok, arriva, arriva Dobbiamo fare un bel giro però per arrivare in giro in sicuro Eh, unico A meno che non tagli per la foresta No, abbiamo tempo di fare il giro 90, 36, 66 Qui davanti c'è del lutto Ah, perché Gente, eh Amici, ma io mi sento bassissimo Giù, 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 giù C'è un sacco di gente Ah, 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 da dietro, da dietro No, ho quattro di vita Eh, moriamo, eh, moriamo Moriamo Eh, figa Troppa gente Troppa, troppa gente Ah, si Scusate Ma aspettavo tutto sto bordello Gosti Eh, vabbè Morto anche Leo C'è rimasto Ah, il jeep Perché sei lì, jeep? Come hai fatto? Ma dieci Ma Perché sei un Sei un pro coniglio Fig Sei scappato come una fighetta Sì Pare lì a prenderle Buttati giù in acqua E prendi l'altra Oh, io Tento Conta che lì ci sono tre team Mi faccio tutto io Oh, c'ho giù Leo Sono Qui Dove No, ma le vede, eh Le vede Solo Bobbeo Ah, le vede Ah Le vede, le vede Ho la mia scala tra nove secondi Bossa, quella più importante E infatti Sto prendendo quella di Leo Eh, ma No, mettici ancora un po' No, mettici ancora un po' Vecchio Senta, è scaduta Che parca La tre bestemmia Scusate le bestemmine Ma Gip Mi fa troppo incazzare Quando Perché si impapina Fig Sembra uno che Spero che ti ammazzino male Eh, non ce la fai Anche lui Guarda Che sei reattivo come un gatto di marmo Sempre Mi lasci due Mi lasci due cose piccole Non lasciarli niente Certo C'ho cento di vita Un'arma Eh sì Sì, guarda anche quanta bella gente Suonagli, tuonagli a quelli da Scappate Robo Elicottero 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 Andrea Sparate in elicottero Eh, anche mai Robo Mi lasci qualcosa Ragazzi Vabbè ragazzi Ma Vendicateci E morite come degli eroi Invece che andare avanti Come dei conigli Ecco Appunto Appunto Eh Pata Io corro Allora Elico Volano Allora Allora No Dove Dove Boh Non lo so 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 Siete due Infame Ma io non ho fatto niente In realtà Eh Puoi scendere qua Io ci credo Ah no Siamo fuori Aspetta Aspetta Anna Evitiamola Andiamo qui sopra Che magari ci facciamo anche qualcosina di luce No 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 Due bassi Due bassi Corri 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 Io ho i materassini Se cadiamo Per me Tutti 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 Oh io Ho Uffa Io Ma c'è gente Eh non ho colpi Via via Andiamo di là Ho capito Ah sì Infatti dai Fai una morte Gloriosa Dai Non li studiamolo Io non li seguerei Lo vuoi seguire? No Mi dai colpi Di questo Fai Muori In una maniera gloriosa Degna di essere cantata in una canzone Uccide il pompa Oh grazie So good Ma dov'è che è la jump? È ancora vivo eh però Eh arrivo Non ci posso creere Una signorina del navigatore Che c'è un fucile da salto Io ho 40 di materiale in totale Ma qui un fallo non c'era Oh un medico Ma siamo dentro? Sì Stai ancora vivi Questo mi sorprende Eh comunque ce n'è uno da solo Eh la bananita era da sola Oh c'è una cassa Eh Eh arrivo Cos'è? C'è una pistolina oro No ma non lo voglio Ma che è asshole Beh Allora vite ci siamo A me manco i materiali Ne sono rimasti sei da uccidere Dovreste quasi quasi farci Posti La leggenda di Fabio E il coraggius Quale cazzo ma appena non ho alta Ritile della Fabian Ancora? Oh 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 Figa spero che arrivino a incularvi con la sabbia e il sale grosso Ahahahah Che te lo meriti Soprattutto dal jeep Che te lo meriti Eh io non gli sparerai troppo Oh ma dove sei andato? Ah che buono Li tiri l'esca Dai dai tira liscia Tira l'escevo Adesso li senti sparare Pim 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 Eh mi sa Oh Ah quello corrompi Quello corrompino Vincula a sangue Sì vabbè dai Ardellè Ardellè Boss Coppere Figa boss L'hai fatto L'hai avuto davanti un'ora No Ce ne va? Meglio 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 No non lo fa perché? Dov'è che è andato? Sono là Sono là Pronto? Sono scesi là E stiamo qua Stiamo qua Con Molta calma Distruggi tutte le cose che non sono nostre Se no non possiamo modificarle Sì ok va a distruggire Tutte le cose che non sono nostre come può essere la scala qua Avete ucciso? No se ne se le data Ecco qua Scappate con la sua jump Sì Aspetta aspetta Vediamo che chiude prima Vai a farti il pacchettino boss Ok Vabbè possiamo andare lì Senza prendere la jump E' andata niente Che babba leo Oh ci gente 33 33 Dai vai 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 Pesce è sempre pesce Dove che è? E' andato via ancora Eh ne sta arrivando uno Là c'è gente Là c'è gente Torna al pitch Eh rampino Rampino 68 al pitch Eh Sopra di me Eh Quelli con rampino Sono il numero uno boss Stai anche finendo i materiali Per niente Ah aspetta aspetta Viene lì Tira a scemo E poi scappa Vabbè ma gli ho fatto danno Gli ho fatto 68 O sei andato Eh sei andato a curarsi Eh Sono rimasti 6 4 quanto 2 E' un peggioro di questo C'è 4 Eccolo là Ah il pesce mi sa che è da solo C'è preso C'è preso Stai nascosto Stai nascosti C'è la 85 Eh ora sicurerà Eh ora sicura Un'altra eh E' dietro il camion Dietro il camion 75 ancora io Non lo vedi Dove c'è la macchia Oh cecchinato quasi Eh quanti sono quindi 2 Io non ho tanti colpi eh Sono dentro la tempesta E' un è morto Sono in due Una morta Una è lì Io ho 14 colpi Andrea Uno lì Uno qui Stiamo calmi allora Stiamo calmi Quindi si ricarica l'arco Cecchina Cecchina No eh Oh Mosca di merda Non mi fai sbagliare adesso Ho 171 di materiali Non puoi mettere la pressione Bosma Penso se ci avessi trovato Se tu meci Mettila Usila Come puoi dare Il po' di salto Dobbiamo Senti Senti Cos'è di salto Senti E' va bene Senti e ma dove c'è dovete giocare muzio a muzio con il pompa io non ho colpi uno lì eh finito i colpi assalto dovete assaltarli con tutto quello che avete oh attento andiamo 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 non abbiamo scelta dobbiamo andare ucciso